Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gawqjawq paw maqaer, daema paw maqaer, yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, nymq-mr khawf yawqha-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr-awr noeqgaq-eu lafkhoer, Aqkaqyaq yawqghaq navluf nuisar of-eu jawrshar ya-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu Miqyaer-euq dawqkawq guiqlanq dawq heudeuq-anr khageuf nyani, yawqnan navluf nawmaf-euq gharduq tersar heusar bimanr gaq luf-eu ma. Teumirnae, yawqnan navluf heugar narhaq-awr dzawgeuf-awq. Nawq-anr muiqlar duq jav mae. Nuima sar duq, nuikhanr shir duq jav mae. Noeqtmq duq jav mae. Nuisar of duq jav mae. Teumirnae narhaq sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Nawr narhaq luf ngae, aqgeu jeq maqghov shaw nya-eu nya. Maqngeur nar, aqgeu jeq lanqlar-eu nya. Nawr yawqjawr navluf narhaq nar, nawq-euq gharduq-aq, gardanr tsoeq-awr lanqlar-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Nawq-anr bi lanqlar-awr, gardanr tsoeq-eu jeq khawr-eu maqtsoeq-eu jeq siqnya larni, nuinoeq nuidur lafkhoer gar mrnaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf-anr siqjir mawrjir luf-awr, tsawrhaqzaq aqgeu ghaq aqjeq loq-eu aqyawf siqluf mawrluf mae. Teumirnae, aqdui gharduq huiqdui dui-eu-aq, aqdui aqyawf-anr siqnya-eu jeq loqdui dui mae. Teugar durni, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq jawr-eu aqda aqma deuq sharnoeq sher. Yawqha-euq yaq jarjaq mawf duidui-eu jeq khawr-eu, myawq geufmawf duidui-eu jeq, aqma aqda siqnya-eu khawf, yaq ghaq maqshar nar, aqda aqma bifnaeq nya mae lor. Miqyaer khawf teugar dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr yawqjeq navluf bifnaeq mawf mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr jeqhuq yasiq nyalar-awr, aqyawf-anr yaghoe-awr yajan mae. Ngar mawf-eu jeq, ngar loq-eu jeq, Miqyaer jeqhu nae siqnya jir taq-euq khawf, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr mawf-eu loq-eu jeq maqbif naeqlaf nya-a. Teugar durni, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-euq nuima lafkhoer jawr urle-awr nae, aqdui-anr nuinoeq nuidur bif bif-aer aqdui saflar paw loq-eu yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr nae, marmar ni ghae-eu aqyawf yawr gaq-eu yaq bipyeuf lar mawf mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya maqsiq duq-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr bifmawf-eu jeq aqdui maqya nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-euq aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, aqyawf naeq-aer jaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer jaqtaf dawrtaf taef-a. Ngar ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq Da-euq nuirmanq manqma-anr ngaq Da naeq-aer nuirluf-eu lof-aer, ghaqler-eu tsawrhaq-anr khawf, ngaq-euq nuirmanq manqma-anr ngaq naeq-aer bi nuir ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui-euq nuima-anr jawr urlar mawf khawf, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya-eu uqtaf, aqdui aqyawf-anr maqhageuf-eu mirnae, aqyawf maqjawr urlar nya-eu mae. Teubaqda nae, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, aqdui dzerdzaq-anr jav mae. Yeqsur-anr hageuf-awq. Nawq-euq gharduq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, Yeqsur nawq-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu laer laeqhmq taq lavsav taq-awr jav-eu khawf, nawr maqpov nar maqya nya-a. Teumirnae Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Shar-awq, pov-awq, khov-awq laer aer-eu mae. Shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ya-awr, pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mawr mae laer aer-eu mae. Teu aqjeq aermawf ta. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar mawrnya lar taef-a. Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer jawrle-awq laer shar nar, jawrle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsaqtsaq ni maqtsaq maqjoer-eu jeq yabi jav mae laer aer-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae maqtsaq maqjoer-eu jeq parya bi jav ta. Garkawv heu-anr tafler-awr siqnya paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aqjeq mirnae maqtsaq-eu jeq yabi jav ta laer aernar, garkawv jav-eu jeq-anr maqcaev dzeur nya. Teubaqda nae garkawv heu-aq, aqyawf jeq aqyawf yaja shaw-awr, yacer mr shawq shaw-eu mae. Aqkaqyaq-euq Dawqdaq aer-eu, Tsawrmuiq jawr nar, tsawrdoer jawr mae. Jeqmuiq jawr nar, jeqdoer jawr mae. Smrmuiq yaq jawr nar, yawshaq yaq khawf jawr mae. Yaq coeq taef-aer pu maqtsov, smrmuiq yaq taef-aer khanq maqteq nya-a. Yawmuiq jav gar yawdoer khawf jav-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae tsaqtsaq ni maqtsaq maqjoer-eu jeq khawf yabi jav mae. Aerkhawf, ya tser shaw, ya ja shaw, ya tser mr geuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ja shaw-eu maqawq-a. Arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu-aq, garkawv ja shaw ja shawq nya-eu gar nae ir-eu mae. Garkawv jav-eu ja shaw ja shawq ngae, aqjox-aer yamr aqjox-aer yajanr taq. Garkawv jav-eu ja shaw ja shawq ngae, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer mr-awq. Garkawv jav-eu ngaeq-aer ja shaw ngaeq-aer ja shawq kawr nya nar, muiq mae. Garkawv jav-eu maqja minav-aer maeqhu nae tiq ghaq tirghaq-anr ghovshaw-awr ja shaw ja shawq-awq. Garkawv jav-eu mawrkawr kawr-awr nae mr-awq, janr-awq, ja shaw-awq. Nyiq pyawqluf ja shaw-awr tsaqler joerler-eu jeq bipyeuf-awq. Teumirnae, aqmyanluf tsaqler joerler ni mrdov lef nya-eu buqtov bijav-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsaqtsaq ni maqtsaq maqjoer-eu jeq bijav-eu-aq, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, maqtsaq-eu jeq-anr iqbax pyaeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq maqtaf maqjoer khawf, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu. Smr jeq tiqjeq, maqtsaq gar maqnoeq joer nya-eu mirnae, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ya ja tsaq ya ja canr geuf-eu mae. Teulof-aer maqja tsaq maqja canr geuf nar, nargawr tiqjeq bymq dovlar ngae, jav ghaq yawmuiq muiq-aer maq lavsav nar, naryar narheu-awr yasaq saef-eu gar dur-eu mae. Garkawv dovlar ngae, yawkawr-aer maq lavsav, maqja tsaq maqja canr, garkawv maqja shaw maqja shawq nar, huiq-ir-awr ja tsaq geuf-eu yawsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcar yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, khaqyaer deuq-anr nyaef-awq. Aryaev yaevluf-eu aqdui-euq aqgaf yarkmr maqbi lavcawv minav-aer, khaqyaer khoerdeuq-anr nyaef-awq laer, dawqcar sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv jav-eu jeq-anr maqcaev dzeur nya. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq-anr nawmaf maqcaev dzeur nya laer, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yanya ni, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Iqnan aqdui-euq gharduq khawf, Yeqsur siqnya-awr aertaq-euq mae. Aqdui khawf nan khar dovle ngae, maqtsaq maqdawr-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yatanq puq-awr yadaq luf-eu ma. Teubaqda nae maqtsaq maqdawr-eu jeq tsaqtsaq ni yabi jav mae. Yawmuiq jeq jav nar, yawdoer jeq khawf jav mae laer aertaq-euq aqkaq-eu dawqdaq jav mae tawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv jav-awr garkawv ja shaw ja shawq-eu-aq, yawawq maqngeur-a. Aqjeq mirnae shaq-eu ta narhaq sher. Tiqjeq-aq, aqcawq maqkhaw nanr gar yaguv mae. Nyiq jeq-aq, maqghov shaw naeqlaf gar yaguv mae. Smr jeq-aq, byaerdzae naeqlaf gar yaguv mae. Oeq jeq, teubaqda nae maqsiq nya-eu jeq-anr yanr-awr guv-awq. Ngaq jeq-aq, aqjeq mirnae garkawv maqja tsaq maqja canr nya-eu gar guv-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv jav-eu ja tsaq ja canr nya, arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu-aq, yawmuiq-aer ja shaw ja shawq nya-eu, yawmuiq-aer tser shaw nya-eu mirnae mae. Garkawv dovlar-awr nae ja tsaq ja joer-eu laer ghae ngae, heu ngaq jeq nuima taqnya taef-a. Yawbae jeq-aq, ghaqler ni taef-aer tov-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawqcaev caev ma laer taef-aer pyawq-eu, smr jeq tiqjeq-aq, ghoe jir ma laer aer-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, ghanrcae joer-eu hawr-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq tiqpyawq tirpyawq-anr ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeqnaeq-eu mae. Tiqpyawq tirpyawq ghaq baf maqbaf ni garkawv tser mr-awr, tser shaw shawq-eu mae. Teumirnae, garkawv ja shaw arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv shawq ngae aqjox-aer yamr ta laer aernar, tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq sharlaeq mrbanq sharbanq nar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu saflar paw ghaqkhav-eu deuq aqyawf muiqlar jaqlar, muiqlar shawrlarni aqyawf-anr ja shaw ja shawq naeq-awr, ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer ciqtur naeq-awr, yawqha khawf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghae ni yanr-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev khavbaf cawpi cawba naeq-awr, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv jav-eu ngaeq-aer ja shaw ja shawq kawr nya nar, ngar dzaeq par muiqdzaeq-eu mae. Garkawv jav nar, nargawr bawgar dur-eu mae. Ngaeq-aer lavsav-eu kawr nar, ngaeq-aer par muiqdzaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqshar-eu garkawv tiqjeq nar, jav-eu nawr noeqdov lar nar, lawr-eu shaer-eu jeq lawrduq maeqshi bijav yaf-awr, nawq-euq maernmr naeq-aer janrtsaq geuf ghaq ir-awr nae hawr-eu, khoershawr mirtsa par ghofpov lar-awr nae hawr-eu, lawr-eu shaer-eu jeq janr-awq, mr-awq, lawr-awq shaer-awq. Nawq-anr yarkhaq ja-eu tsawrhaq naeq-aer yarkhaq ja-eu nymr-anr leluf ngae, nawnyaf yawkaq yawkawr-aer lavtsaq lavtsanr geuf-awq. Yawkawr-aer maq lavtsaq geuf nar, nawq-anr yarkhaq dar-eu ghaq-euq laf-anr anaeq taef-a. Yarkhaq dar-eu ghaq khawf, nawq-anr pafkuv-anr haw-eu ghaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, pafkuv-anr bidawv taef-a. Nawr dov paq-aer ghae-eu tiq baf-anr keuvni maqbif jir nmr kaq keuvni pafkuv lafkhoer nae maqya dov ir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer nae yarkhaq dar taq-euq gar yawqghaq navluf daqluf mae. Aqdui daef ngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, yarkhaq maeqdzaq heu khmq-anr tiq ghaq-iq maqcaev buq nya-a. Aqdui tiqjeq-iq maqmr maqshar gar Miqyaer nawq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir naeqlaf-a. Tiqnan keuvlar ngae, shir-eu mirkhanq-euq pafkuv-anr ya ur-ir mae. Shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-euq pafkuv-anr maqur ir mawf nar, nymq-mr nae Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr khaqgeuf-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Nymq-mr yawqghaq navluf aryamq jav ngae, Yeqsur-anr khaqgeuf-awq de. Miqyaer yarkhaq dar-eu aryamq maqkeuv lar-aq siq. Uqshoe aer dzeur-euq khoerghaq tiq baf maqbif jir-euq nmr kaq keuvni pafkuv-anr ya ur-eu lof-aer, naeq-euq zaqkhav geuf-eu gar nae aqdui maqdov le ni iqbax mrmr-aer yawhaiq yawlaeq mr-eu maqbyaer dzae nar, aqdui-anr darnaeq laf-eu tiqnan jav mae de. Teunan maqkeuv lar minav-aer nae noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar-eu tsawrhaq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-euq pafkuv-anr nae buq-ir law-ir-awr, daef-eu mirkhanq nuisar of-eu mirkhanq-anr yajawr ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv jav-eu garkawv heudeuq-aq, nargawr baw-eu lof-aer dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, saflar paw nargawr baw-awr, narluf mae. Teumirnae nargawr heu aqjox-aer nar, aqjox-aer jav ta laer, jashawq jashawq-awr, nawr yawmuiq-aer siqduq mawrduq lar-awr, Yeqsur-anr yaghoeq yajan lar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq myavpyawq-anr saqpar daeqkaq taq nar, nawq-euq maeqshi tsawrhaq tiq ghaq yawqcoeq taq-euq nawr mawrnya ma lor. Teugar dur mae. Naef Saqdaq aqdui tsawrhaq yaq-euq myavnuiv-anr Yeqsur-anr yaghoe yajan-a laer aertaq-euq jeq-anr maqjan nar, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-awr shir-eu mirkhanq-euq pafkuv-anr ya urler mae laer aercaev taq-euq jeq-anr maqbi siqnya ni, nawq-euq myavnuiv-anr hawr-eu nawq-euq nuinoeq nuidur-anr heuzir daef-eu jeq nae, pyurshuir nae bawle yale-eu jeq nae daeqkaq taq-euq mirnae, heujeq-euq maeqnan taef-aer cantae ghae-awr saflar yadaef-eu zir yawshuif yaya-awr, mqmaq maqbyav yazir nuisar of of-aer yajawr-eu jeq-anr maqbi yanya ni, naef Saqdaq tsawrhaq yaq-euq myavnuiv-anr nuinoeq nuidur-anr daeqkaq taq-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer-euq gardzaq garkawv maqhaw mawr nya-aer, maqghov shaw nya, maqghov siqnya-a. Tsawrhaqzaq ghawqmyani maqghov shaw nyani zir jir ler luf-eu mae. Teubaqda nae shir-eu mirkhanq-euq pafkuv-anr nae maqbuq-ir nya-aer ur-ir luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maeqnan paw narkhan narghof ghof hawsher, narkhan nanrghof nymqma tiq mawr poeq mr laer Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Ghoflar-awq. Ardzaeq taqpar ir dzeur. Ghoflar sarkhaeq ghoflar, dmrlar sarkhaeq dmrlar-awq. Aqpoeq jiqmanq bifnaeq nya laer Miqyaer kurluf-eu mae. Uqshoe aer dzeur-euq panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer tiqpov paraer pov ma. Narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf-eu ghaq-euq nymr-anr ngar ur-ir-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yaqhuiq yaqnyir maqdaeq-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-awr, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer jawr urlar ma laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr ghovshaw maqlaq? Garkawv jav-eu heu-aq, aqdui Yeqsur-anr maqjan deuq-aq, Miqyaer nae darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq jav mae. Yarkhaq ja-eu-aq, naef Saqdaq naeq-aer yadzaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Yeqsur-anr bijan larni, Yeqsur aqdui gharduq laeqhmq taq-euq khawf, naef Saqdaq lavcoeq-eu gar nawr maqghaqler nar, nawq-anr iqbax-euq pafkuv-anr nyaef anr-eu mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer dawq narhaq-awr Yeqsur-anr janlar nar, nawr naef Saqdaq-anr yarkhaq ja ghaq-eu mirnae, shir-eu mirkhanq-euq pafkuv-anr nae buq-ir-awr, nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr nawr yajawr ler mae. Teumirnae, uqshoe aer dzeur laf-eu garkawv jav-eu garkawv ja shaw ja shawq-eu heu-aq, nawr yawmuiq-aer bisiq nya lar-awr, Yeqsur-anr yawmuiq-aer bi khageuf ni jamaeq naeq-eu ma. Teubaqda nae yawmuiq-aer ghovshaw ghovsiq duq-awr, Yeqsur-anr khageuf-awq de. Maqkhageuf maqjan le laer ngeur nar, marmarni buq-ir-eu garma maqdanr-a. Buq-ir-eu garma-aq, Yeqsur tiq ghaq taef mae laer nawr yawmuiq-aer siqduq-awr nae janlar-awq de. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr zanqkhawf ni tsafdaef dzae Miqyaer-anr maqsiq-a. Aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawrshaq luf mae. Arnavni yashaq haw. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.